Hello, nu le pa, u le nau. Topa thupha cina a masa na nuhset masa ing. Tuni ei Catholic pawlpi sungah hi taleh, Catholic pawlpi sungah ahi lo sanggam Christian te sungah hi taleh, a kitilkhial thei den ahi a lianbel siampipa Pope tawh kisai in ah tawmkhat i kikup dingin ka deih hi. A masa pen in ah a lianbel siampipa in ah ei ngaihsutna, mite ngaihsutna koici bang hi a, Catholic pawlpi upna in ah Catholic pawlpi muhzia le sanzia, a lianbel siampipa cih, Pope cih kammal le tung i muhzia, i kammal, i zatziate i khiatna in bang hiam cih thu a tom in ah i tel dingin ah thupi ka sa hi. A masa penpen in ah khatna ah mi tampi takte hi taleh, i Catholic pawlpi sungah thuhi mi pawlkhatte hi taleh, the Pope is sinless, a lianbel siampipa pen mawhna nei lo hi, ci-in ah a ngaihsun, a kingaihsun khial om a, sanggam Christian te sungah zong RC te in ah a Pope uh pen a khial thei lo, mawhna a nei ngiat loin um hi, ci-a a gen mi tampi om hi. Hih thu tawh kisai in ah a masa penpen in ah RC pawlpi Catholic Christian te in ah cih mah hun in ah a lianbel siampipa pen mawhna nei lo hi, ci ngei lo hi. Bang hiam cih leh mihing mah ahih manin ah mawhna nei ngei lo hi, cih khatvei zong kitangko ngei lo hi. Tua ahih manin ah a lianbel siampipa pen pawlkhatte in ah Antichrist ci-in ah zahko in ah mawhna a nei ngei lo a um hong sa leh, Catholic pawlpi sungah zong pawlkhatte in ah mawhna a nei ngei lo a, a lamin ki-om thei hi. Tua ahih manin a masa penpen in ah a lianbel siampipa Pope tawh kisai in ah mawhna nei ngei lo hi, cih Catholic pawlpi upna hi lo hi. Bang hiam cih leh mihing mah ahih manin ei mahmah tawh kibangin thanemna tampi nei thei ahih manin mawhna nei lo hi, ci-in ah Catholic pawlpi hilhna le upna hi lo hi. A nihna ah mi tampite ngaihsutna ah a lianbel siampipa Pope pen khial thei lo hi, ci-in ah um hi. Khial thei lo hi, ci-in ah upna pen nam nih in kikhen hi. Khatna ah Catholic Christian te upna ah, tanglai-a Christian te a kipan Catholic pawlpi upna in bang hiam cih leh a lianbel siampipa in ah pawlpi upna le Christian te nuntak zia ding tawh kisai a gamtat zia ding a tangkona khial thei lo hi, cihna bek hi in ah khialhna nei lo hi. Pau khial thei lo, an ne khial thei lo, a khepi sui khial thei lo, heh thei lo, cihna hi lo hi. Upna, vantung gam hong tunpih ding upna le vantung gam hong tun lo ding gamtat ziate a tangkona khial lo hi, cih bek hi. Tua ahih manin ah a lianbel siampipa pen a kampau khialhna, a ngaihsut khialhna om thei lua hi. A hiang tua pen mi tampi takte tua pen lai-in ah RC pawlpite in ah a Pope uh pen a khial thei lo in ah ngaihsun hi, ci-in ah a gen zong om hi. Catholic pawlpi sung mahmah ah zong a lianbel siampipa pen khial thei lo hi, khial thei ngiat lo hi, ci-a a um zong, a thei zong ki-om hi. A masa tua sungah deih gensa mah bangin a khialh theih lohna khat in ah Christian upna, vantung gam hong tunpih ding upna thu hong hilhna ah khial thei lo hi. Bang hiam cih leh a khialh theih loh nadingin Pasian in ah ama tungah, Topa Jesu mah bang ama tungah Kha Siangtho a tuam velvel in na pia hi. A nihna a khialh theihna om hi. A khialh theihna pen leitungah a gamtatna, a kampauna pawlkhatte, a nasep a silbawlna, a thukhensatna, naingantak a tantamante tawh a kizopna, cihte khempeuh le management cih, အုပ်ချုပ်ရေး saya management te ah na khialh theih lua hi. Bang hang, leitungah mi a kicing kuamah om lo hi. Tua ahih manin ah khial thei lo hi cih pen thu nih hi cih zong ei Catholic pawlpite mahmah zong i tel ding thupi ka sa hi. A thumna, a lianbel siampipa pen upna le vantung gam hong tun thei lo gamtat ziate tawh kisai in ah tangkona khial thei lo hi cih infallibility. Khial thei lo hi cih bang hangin ah tua khial thei lo hi kici hiam? Mi pawlkhatte in ah Lai Siangtho sungah Mi Siangtho Paul in ah nungzuipi Peter pen na tai ngei hi. Tua manin ah nungzuipi Peter pen tai ahih manin khial thei lo le tai ding hiam ci-in ah a ngaihsun tampi tak om hi. Khial thei lo le tai ding hiam? Bang hangin ah Paul in ah nungzuipi Peter pen a tai hiam? Nungzuipi Peter a taina pen tungnung Peter in ah a thuhilhna a khelh man hi lo zaw in ah mite maitang zahtakna tawh a omzia mansa lo ahih manin ah a thuhilhna tawh kituak a nungta sa lo ahih manin ah a tai hi. Tua ahih manin ah nungzuipi Peter pen Paul in tai ahih manin Peter pen, Peter zong khial thei a, tua mah bangin ah a lianbel siampite zong pen tua bangin ah a thupi lua hi lo hi, a khial thei vive hi cih pen tua upna in ah lam nih a hong khialsak hi. Khatna bang hong khialsak hiam cih leh thuhilhna le gamtatna. A lianbel siampipa i thuhilhna, Pasian thu tawh kisai hilhnate khial thei lo hi, khial thei lo hi cih upna le amah i nisim a gamtatna, a kampauna nekna dawnnate Misiangtho Paul in ah bang hang Peter tai hiam cih Lai Siangtho sung et ciangin ah nungzuipi Peter in ah Gentile mite le Jew mite tawh an ne khawm, tui dong khawm, Pasian phat khawm hi. Ahi zongin ah Jerusalem panin ah Jew mi makaite Khristian a suakte uh tun ciangin ah tua Jew makaite maitak a zahtakna in ah tua Khristian, Gentile Khristiante tawh an ne khawm ding pen hong lau hi. Tua hangin ah Paul in ah a tai ahi hi. Upna, a thuhilhna a khelhna hang tawh a tai hi lo. A thuhilhna man lua, a nasepna man lua, ahi hang mi maitang zahtak ahih manin ah tua bang gamta ken ci a tai hi bek a, a upna tawh kisai, Khristian upna tawh kisai a thuhilhnate khial hi cih peuhmah Paul in khat zong tai ngei lo hi. Tua ahih manin ah a lianbel siampipa khial thei lo hi cih Catholic pawlpi Khristiante i upna in ah a dang hi lo zaw in ah amah pen upna, vantung gam hong tun thei ding upna thu le vantung gam hong tun lo thei gamtat ziate ah hong hilh ciangin ah khial thei lo hi cihna bek hi a, nisim mite tawh a kizopna, naseppih, lawmgol kihonate, nekna dawnnate khial thei lo hi cih thu Catholic pawlpi upna hi lo hi cih i tel dingin ah thupi ka sa hi. Tua banah a lianbel siampipa Pope cih pen mi tampi takte in ah Pope cih pen Mangpau in ah i at ciangin ah lamdang sa in ah Pope ci-in ah a lamdangpi kingaihsun hi. Ahi hang Pope cih pen Latin pau in ah Papa, innkuan sungah pa pen cihna hi. Pawlpi sungah pa pen cihna hi. Tua manin amah pen pa pen, pawlpi pen innkuan. Topa Jesu in amah pawlpi innkuan khat tawh bang na gente ahi a, ei pen Pasian innkuanpihte hi manin leitungah amah pen pa pen, vantungah Pasian pen i pa man hi. Ahi hang leitungah pawlpi hong kem dingin ah Topa Jesu in hong koihsak, hong sak, a koih ahih manin amah pen pawlpi bup khempeuh adingin ah i pa pen cihna, Papa cihna pen i pa pen cihna hi. Kachin lamte in ah pate i sung pan a zahtak penpen pen a pa ci ci-in ah ei pa in papi cih tawh kibang hi. Papi cih tawh kibang hi. Ahi zongin ah tuate pen lumuzi a ei le ei kisak dakna hi in ah, hih Pope i cih kammal Latin pan Papa ci a innkuan sungah, ahih kei leh Khristiante in Khristian upna sungah, Khristian pawlpi, Khristian khang sungah pa pen, thu khempeuh, vai khempeuh ah thutang pen pa pen cihna hi a, Pope cih pen Papa cih, pa pen cihna hi. Tua manin ah hih pen a tom thei pen in ah a lianbel siampipa tawh kisai in ah a tom ah i tel ding thupi ka sak mahmah thu khat ahi hi. Tua tawh kizom manin ah a lianbel siampite khial ngei lo hiam? Pawlkhatte in ah a lianbel siampite tua bang tua bang khial hi ci-in ah tamai pawlkhat sungah gelh zong om hi. Tu dong mah ciangin ah mite sungah RC pawlpi Khristian, Catholic Khristiante taihna in ah a zang zong om hi. A lianbel siampite pen mun khatkhatte ah khial thei lo hi. Degensa political, nainganzi kawng sungte tawh a kizopnate ah, nainganzi tawh kisai a sep, mipi tawh kizopnate ah, tua ciangin ah ukchukmu pai sai a, financial management, ngoi ci sai a, nisim a kampau mukpau lawm le gual lawm ompih tawh kizopnate ah khial thei lua hi. Ahi hang tua a khialhna, tuate pen Catholic pawlpi in ah tuate nong khial thei lo hi a kici lo in ah, Khristian upna, vantung gam hong tun ding upna thu le Vantung ah bang tun lo ding gamtat zia, kampau ziate tawh kisai in ah, hih man, hih man lo, hih pen gamtat ding kilawm, hih pen gamtat kilawm a cihna munte ah khel thei lo hi, a kici hi bek hi cih pen ei Catholic pawlpite mahmah le Catholic pawlpi i upna a lianbel siampipa tawh kisai a i tel ziate mahmah pen mite tungah a telsiamsak zo dingin ah i kigindin ding, knowledge ci ni, bata zi a tihte a ci ni, upna tawh kisai a theihhuai thute pen i lungsim sungah a dim ah i koih den ding pen thupi mahmah hi cih i phawk sansan ding ka deihna hi. Tua tawh kizom mah in ah Peter pen Lai Siangtho sungah Petru ci-in a kigelh hi. Ahih kei leh Manglai in ah Peter kici hi. Greek pau in ah Petros kici hi. Ahih hang Topa Jesu in ah Cephas ahih kei leh Kephas a ci hi. Kephas cih pen suang hi. Suang tum, suang neu, suang lian hi lo, suang hi. Tua pen pawlkhatte in ah a lianbel siampipa Peter pen thupi sak lo lo liang zaw kha ahih manin ah, nang in suangpi na hi, suang tawh ka pawlpi ka lam hi a cih pen, nang in suangpi na hi. Topa Jesu in ah amah le amah kicihna hi a, Peter pen suang neu in lai hi ci hi. Topa Jesu pen amah le amah pen Kephas in kisam ngei lo hi Lai Siangtho sungah. Topa Jesu kammal pen Aramaic pau tawh, Aramaic pau tawh a pau ahih manin ah aman pen Kephas a cih pen suang hi in ah, suang lian, suang neu na zaw lo suang hi. Tua manin ah ei laite sungah suang neu a ci zongin ah a kigelh zong om hi. Hebrew laite ah en leng suang neu ci om lo hi. A nihna Greek lai ah Petros ci om hi. Petros pen numei min hi, ahih kei leh pasal min hi, feminine hi a ci zong om hi. Ahi zongin ah Petru, Latin panin ah Petru pen Greek pau in ah Petros in ah a kigelh kik bek hi a, Peter min pen Greek min hi lo hi. Amah pen Hebrew, Jew minam hi. Tua manin amah pen Topa Jesu in ah Kephas a cih suang, suang a cih hi in ah suangpi suang neu om lo hi. Suang hi. Tua manin ah Topa Jesu mahmah in ah suang tungah a kilam inn pen huihpi guahpite a nawk hangin ah puk ngei lo ding a, sehnel tungah a kilam inn pen ahih leh huihpi guahpite hong pai ciangin ah puk dingin, puk ding hi ci-in ah na genkhol a, tua pen Peter cih kammal, Kephas cih kammal pen suang hi in ah, suangpi cih om lo, suang neu cih om lo hi. Tua zong a thupi tel ding a kilawm khat ahi hi. Tua banah pawlkhatte in ah tu nungzui pipite kiang Topa Jesu in ah, nang in Petru na hi, hih suang tungah ka pawlpi ka lam ding hi a cih ciangin ah, nang in Petru na hi ci hi man hi. Ahi zongin ah hih suang tungah ka pawlpi ka lam ding a cih ciangin amah le amah kikawk hi ci hi. Tua zong khial hi. Bang khial hiam cih leh Topa Jesu in Lai Siangtho sungah amah le amah kikawk kik hi cih khat zong pau lo hi. Tua banah a kammal zah kibang hi. Tu es Petrus, nang in suang na hi. Hih suang tungah ka pawlpi ka lam ding. Nang in suang na hi hi. Ei pau ah pawlkhatte bata kipia nang in suang na hi ci-in ah bata kipia in ah hoih mahmah hi. Manglai version tuamtuamte en leng zong nang in you are rock, on this rock ci-in ah nang in suang na hi, hih suang tungah ka pawlpi ka lam ding hi ci-in ah na kigelh hi. Bang hang suang ci hiam? Bang hang suang ci hiam cih leh tu Peter upna pen, Peter upna in ah leitungah a pawlpi a lam nadingin ah a kip a kho suang bulpi na mu ahih manin ah Topa Jesu in nang pen suang na hi. Hih suang tungah ka pawlpi ka lam ding hi ci-in ah a na tangko ahi hi. Tua manin ah a lianbel siampipa cih tawh kisai kammal tawh kisai in ah Catholic pawlpite mahmah in hi ta leng, Catholic pawlpite mahmah in i upzia, i kammal zatzia, i upna thute pen i tel ding leh sanggam Khristian a tel lote tawh i kiho ciangin zong hoihtak, awnem, kamkhum leh siangtho takah eimah upnate i gen siang setset theih ding pen thupi hi cih a thakin a kiphawksak sawnsawn hi. Topa in ah mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Amen.